Bore da, a chroeso i wasanaeth o'r Foreol Weddi Eglwys Dewi Sant ar Sul Crist y Brenin. Heddiw yw'r sul olaf yn y flwyddyn eglwysig, y sul o flaen yr advent, ac ar y sul hwn, cyhoeddwn ein ffydd ym mrenhiniaeth tragwyddol a digyfnewid Iesu Grist, y brenin a wisgodd goron o ddraen drosom ni. Clod i enw Iesu plygwn iddo nawr, brenin y gogoniant yw ein hanthem fawr. Clod i enw Iesu plygwn iddo nawr, brenin y gogoniant yw ein hanthem fawr, yw gyhoeddi'n arglwydd. Codwn lawen lef, cyn bod un ac amser gair ein Duw o'i fef. Daeth yn isel atom, bechad iriaid codd, roes o mi fo enw, gwell na'r enwau oedd, cadw o fef yn burlan, dygof ef mewn ffyr, trechaf enw ydoedd bore'r trydydd fyr. Hanes gynof Iesu ar dychafu dyn, llewyr glan yr enw, lanwair nefau hyn, at y tad dychwelof i'w dragwyddol sef, fri ynglad gogoniant lle mae perffaith hedd. Dawein Iesu eto ar y cwmwl gwyn, dychwel mewn gogoniant gyda'i engil syn, holl deyrnasoedd deiar yw ei haiddo hef, brenin y gogoniant yw ein llawen lef. Aeth brenhiniaeth y byd yn eiddo ein harglwydd ni a'i Grist ef, a bydd yn teyrnasu byth bythoedd. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros yma'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym pob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau,
eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, angennau a fynegad y foliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd brysurau'n camorf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glon, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Olianus fyddo enw'r arglwydd. Dewch canon i'r arglwydd, am lawen hawn yng ngyrraeg ein iach awdwriaeth. Dew'n gereifronef a diolch, canon yn y llafar i fo salmau. Canis yr arglwydd sydd yw mawr, a brenin y mawr ar yr holl ddiwiau. O blegydd yn ei lawef y mae gorddyn derau'r ddaiar, ac efebiau uchelder y mynyddoedd. Y mor sydd eiddo canis efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a lunio fy sychdir. Dewch a folwn a syrthion i lawr, a gostwng gerbron yr arglwydd ein gwnaethurwr. Canis efe ei wendiw ni, a nina ei bobl efa defaid ei borfa, efiw os grandewch ar ei leferydd cewch brofi ei nerf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan. Megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn y wastad, yn oes oes oedd. Amen. O Dduw, dod i'r brenin dyfarnedigaethau, ac i fab y brenin dy gyfiawnder. Efe a farn dy bobl mewn cyfiawnder, aff drueiniaid a barn. A mynyddoedd a ddygant hefwch i'r bobl, a'r bryniau trwy gyfiawnder. Efe a farn drueiniaid y bobl, efe a achub feibion yr anghenus, ac a ddryllia y gorthrymudd. Trafa fo hael a lleiad, y ffofnant yn oes oesoedd. Efe a fisgyn fel glaw ar gni gwlan, fel cawod
parhau ddaiar. Yn ei ddafiau ef y blodau cafiawn, ac amlder o heddwch fydd trafaf o lleiad. O goniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, a noes oes oedd. Amen. Y darlleniad o'r 5 bennod o lyfr Daniel. Ond amdana ti ei fab Belsazar, i ti wybod hyn oll, ni ddarostyngais dy hun. Rwyt wedi herio arglwydd y nefoedd trwy ddod â llestriau di efodd flaen, a thithau, a dywysogion, a thwragedd, a thotherywchragedd, yn yfed gwyn ohonynt. Rwyt wedi moliannu diwiau o arian ac aur, o bres a heiarn, o bren a charreg, nad ydynt yn clywed dim, nac yn gweld, nac yn gwybod, ac nid wyt wedi mawrhau'r diw y mae deinios ath ffyrdd yn ei law. Dyna pan yr anfonwyd y llaw i ysgrifennu'r geiriau hyn, a fel hyn y mae'r ysgrifen yn darllen. Mene, mene, tekel, wpsaren. A dyma'r dehongliad. Mene, rhifodd diw flynyddoedd dy deyrnasiad, a daeth ag ef i ben. Tekel, pwyswyd di yn y glorian ath gael yn bryn. Perez, rhannwyd y Teyrnas a'i rhoi i'r Mediaid a'r Persiaid. Yna, ar orchymyn Belsazar, cafodd Daniel wisg borffor a chadwyn o air am ei wddf a'i benodi yn drydydd llywodraethwr ar y Teyrnas. Ar noson honno, lladdwyd Belsazar brenin y Caerdydd, a derbyniodd Darius y Mediad y Teyrnas, yn ŵr 2 a 30 oed. Yma terfyn y llys. Bendigedig fo arglwydd yw Israel, hanes a fe amwelodd ac abranodd ei bobl, ac a ddyrchafodd iach awdwriaeth nerthol i ni, anhyd a fydd ei wasanaethwr. Megis y ddywedodd trwy enau ei sanctau proffwydi, yr rhai oedd o ddechreuad y byd, yr anfona fe fy'n i ymwared rhag ein gelynion, ac oddi wrth wylo pawb sy'n casau. Y gwnau efed rig arefantadau, ac y cofiau ei santau gafamod, a llwad yn ofe o'r rhaintad Abraham. Sef bod i fo ganiatau ni, wedi ein hymwared o fi wrth wylo ein gelynion, allu ei
goniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Y darlleniad o'r Efengil yn ôl Marc. Yna, cododd Iesu ei lygaid ac gwelodd fod terfa fawr y dod tuag ato, ac meddai wrth Philip, ble gallwn brynu bara i'r rhain gael bwyta? Dweud hyn yr oedd yr oedd prawf arno, oherwydd gwyddai ef ei hun beth yr oedd yn mynd i wneud. Atebodd Philip ef, ni byddai bara gwerth 200 o ddarnau arian yn ddigon i roi tamau bach i bob un ohonynt. A dyma un o'i ddisgyblion, Andreas, brawd Seimon Pedr, yn dweud wrtho, y mae bachgen yma a 5 torth haidd a 2 pysgodyn ganddo. Ond beth yw hynny rhwng cynifer? Dywedodd Iesu, gwnewch i'r bobl eistedd i lawr. Yr oedd llawer o laswellt yn y lle, ac eisteddodd y dynion i lawr, rhyw 5,000 ohonynt. Yna cymerodd Iesu y torthau, ac wedi diolch fe rhannodd i'r rhai oedd yn eistedd. Gwnaeth yr un peth hefyd a'r pysgod, gan roi bob un faint a fynnau. A phan oeddent wedi cael digon, meddai wrth ei ddisgyblion, casglwch y tameidiau sy'n weddill, rhag i ddim fynd o wastraff. Fe'i casglasant, felly allenwi 12 basged ar tameidiau roedd y bwytawyr wedi ei gadael weddill o'r 5 torth haidd. Pan welodd y bobl yr arwydd hwn, yr oedd Iesu wedi ei wneud, dywedasant, hwn yn wir yw'r proffwyd sy'n dod i'r byd. Yna, synhwyrodd Iesu ei bod am ddod a'i gipio ymaith i wneud yn frenin, a chiliodd i'r mynydd eto ar ei ben ei hun. Ar Eglwys drwy'r holl byd a thaddef y tad o anfeidrol fawref,
tefys wir ac unigab, hefyd yr ysbryd glan ydy ddannydd. Ti Grist yw brenin y gogoniant, ti yw tragwyfol fabotad, pan gymrais marnad warhedi dyn, ni ddiastarais dyfri y wyrydd. Pan orchfygais doll nerfangau, ac orais Teyrnas nef i bawb sy'n credu. Ti sydd yn eistedd ar dy heilaw Duw, yn ogoniant y tad, yr un y credu mai tydi, a faw yn y farnwr arnom. Gan hynny atolygwn i ti gynorthwyo dyweision, a brynais dath werthawr waed, ar iddynt cael eu cyfrif gydaf saint, yn y gogoniant agwybod. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist ein fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddyheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lan Gatholig, cymyn y Sant, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Grist drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd ierde enw, deled y Teyrnas, wneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni profedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiad.
arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erfol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbrydyn iawn o'n mewn. Da tragwyddol yr ysgynodd dy fab Iesu Grist i orseddfa'n gnef iddo deyrnasu dros bob dim yn arglwydd ac yn frenin. Cadw'r eglwys yn undod yr ysbryd ac yn rhwymyn tangnefedd, a dŵg yr holl greadigaeth i addoli wrth ei draed ef. Cyniata hyn mwyn dy fab Iesu Grist, i'r hwn gyda thydi ar ysbryd glân, y bor deyrnas y gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. O llalluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, dydnabod sydd yn fywyd rhagwyddol a gwasanaeth yn wir fraint, amddiffyn i dyweision ym mhob ryw berygl ac adfyd, fel y gallwn gan ymddiried yn llwyr yn dynodded di, dy wasanaeth i'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Nefol dad yn cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn i athgadarn allu, a chaniatân a syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi ei lliwio wrth dylywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn dolwg di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Parhawn yn ein gweddiau. Wrth i ni arddel a chyhoeddi Crist yn frenin ar y sul hwn, gweddiwn ros yr eglwys. Cydnabyddwn Iesu'n arglwydd ac yn ben arni. Gweddiwn ros ei hindod yn yr eglwys leol ac yn yr eglwys fyd-eang. Mewn byd a chymaint o garfannau a rhwygiadau chwerw, boed i'r eglwys fod yn un mwyn i'r byd gyredu. O dad, gweddiwn ros eglwys drwy'r holl fyd, fel y rhanno i'r eithaf yng ngweithgarwch dy fab, gan dy ddatguddio di i'r ddynol ryw a chymodi pobl a thydi ac ei gilydd, fel y gallo Cristionogion ddysgu caru ei gilydd a'i cymdogion, fel y cerais di ni, fel yr adlywyrchod eglwys fwy yn undod, yr wyt ti yn ei wyllysio ac yn ei rhoi, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mewn byd a chymaint o anghydrefoldeb, lle mae'r cyfoethog yn ymlach na ffeidio'n byw ar gefnau'r tlawd, a'r gagendor rhwng y cyfoethocaf a'r clotaf yn lledu. Gweddiwn ros fyd tecach, byd lle mae adnoddau prin yn cael ei rhannu'n deg, a byd lle mae pawb yn derbyn ei briod wobr am ei waith. O Dduw ein tad nefol, cynorthwya'r cenhedloedd cyfoethog, mewn gostyngeidrwydd ac edifeirwch am ei hanffyddlondeb yn y gorffennol, i gymhwyso disgeidiaeth Crist yn fwy gonest atynt ei hunain, ac i weithredu egwyddorion yn ei hymwneud ar gwledydd tlawd. Nertha ni oll i symud o'n bywyd yr hyn sy'n anghyfiawn, fel y gallwn ddwy'n beichiau ein gilydd mewn brawdgarwch, ac hyrwyddo teyrnas Dduw yn y byd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mewn byd a chymaint o ryfeloedd a sôn am ryfeloedd, a phobl yn byw o dan gysgod, gormes a thrais. Gweddiwn heddiw dros yr rhai sy'n gweithio dros heddwch
a brawdgarwch ymhlith llwythau a chenhedloedd byd. O llalluog ddiw, brenin y brenhinoedd, gweddiwn am dyfendith ar y tangnefeddwyr, y sawl sy'n gweithio dros heddwch yn wyneb rhyfel, sy'n ymdrechu ddod o hyd i atebion mewn gwrthdaro, sy'n gwrthod cael ei digoloni gan y camddefnydd o rym, ac sy'n adeiladu pontydd lle ofnodd eraill llosod troed. Rhyddha ni o'n dihydrwydd, fel y gallom ymdrechu'n egniol dros heddwch, gan ddilyn ffordd ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mewn byd a chymaint o angen, gweddiwn dros y rhai sy'n dioddef. Cofiwn y rhai y gwyddom ni amdanynt, sy'n dioddef mewn corff, ysbryd neu feddwl. A gweddiwn dros bawb sy'n gofalu amdanynt. O llalluog a thrygwyddol ddiw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddiaid y blant sy'n llefain yn ei hembydrwydd y fod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosteri, rho ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog ddiw, ffynon pob doethineb, sy'n gwybod ein anghenion cyn i ni ofyn a'n hanwybodaeth wrth ofyn. Dau sefwn arnat dostyrio wrth ein gwendid, a'r pethau hynny na feiddwn ei gofyn oherwydd ein hangelyngdod, ac na fedrwn ei gofyn oherwydd ein dallineb, bydded yn wyw genet ei rhoddi ni, tylyngdod dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Geidwad i'r colliedig, meddyg i'r gwiwedig rai. Dyma un sy'n caru maddau i droseddwyr mawr ei bai. Diolch iddo, byth am gofio llwch y ffawr. Brenin tragwyfol dy badiw, llywydd dy ar lawranne. Byth ni weld tylwyth a'r ddau ar geidwad arall ond efe. Mae'n ddigon a tragwyddol fywyd yw. Mae'n rhoi bywyd ac ymgeledd i'r rhain gorwefan ei gwaed. Gwisgo'r noeth a golchi'r aflan, codi'r trian ar ei draed. Teilwng ydyw o'r goconiant oll am Dywedodd Daniel wrth y brenin Belsasar, rhifodd Duw flynyddoedd dy deyrnasiad, a daeth ag ef i ben. A chweched adnod ar 20 o'r 5 bennod o lyfr y proffwyd Daniel. Heddiw rydym wedi cyrraedd diwedd tymor y deyrnas, a diwedd y flwyddyn eglwysig gyda Sul Crist y brenin. Yng ngeiriau mawreddog emyn mawr yr eglwys y Tydewm, ti Grist yw brenin y gogoniant, ti yw tragwyddol fab y tad. Dyma gyhoeddiad mawr yr eglwys dros y canrifoedd,
y mae ein cydnabyddiaeth o arglwyddiaeth a brenhiniaeth Iesu Grist yn ganolog i'n ffydd, yn ganolog i'n bywydau fel Cristionogion ac yn ganolog i fywyd yr Eglwys. Fe yw arglwydd a brenin ein bywydau, fe sy'n gwisgo'r goron ac fe sy'n dal y deirn wialen yn ei law. Fe, iddo talwn ein gwrogaeth, iddo y rydym yn plygu glin, iddo y rhoddwn ein mawl a'n diolch, fe, ac fe yn unig yw gwrthrych ein haddoliad. Ann Griffiths a ddywedodd mewn emyn, beth sydd i mi mwy awnelwyf ag elinod gwael y llawr, tystio rwyf nad yw ei cwmni yw gystadlu am Iesu mawr. Byr hoedlog, yn sicr, dros dro a chyfnewidiol yw pob dim ar y ddaear hon, ac eto, fe dreiliwn ni lawer o'n hamser anhegni yn ei gwasanaethu, gan esgeluso y pethau sydd o dragwyddol bwys. Fel dywedodd Daniel, wrth ehongli'r ysgrifen ar y mur i'r brenin Belsasar, rhifodd diw flynyddoedd dy deyrnasiad a daeth ag ef i ben. Ond y mae teyrnasiad Crist yn dragwyddol, ac nid oes terfyn ar ei deyrnasiad. Mynd a dod y mae teyrnasoedd y byd a'i holl rwysg a'i balchder, ond y mae teyrnas cariad a gwasanaeth Crist yn para byth. Yn ei deyrnas y dewn ni o hyd i'r tangnefedd a'r egwyddorion hynny sy'n ein galluogi ni fyw ac i weithio a hyder tawel yn y byd hwn, gan wybod mae Crist sy'n ben a Crist ei hun a gaiff y gair olaf. Crist sy'n dal y glorian yn ei law, a diolch i'r drefn, sy'n cloriannu nid yn ôl safonau y byd, ond yn ôl cyfiawnder a chariad digyfnewid Duw. Wrth arddel Iesu'n frenin, rydym yn ein gosod ein hunain o dan ei lywodraeth gadarn gref. Ond pa fath o lywodraeth yw hon? Pa fath o frenhiniaeth yw brenhiniaeth Iesu ein hiwr? Un peth yw arfel Iesu'n frenin, peth arall yw byw o dan ei lywodraeth ef. Mae ein darlleniadau y bore yma yn rhoi ni ddwy olygfa dra gwahanol i'w gilydd, dwy wledd mewn gwirionedd, sy'n ein cynorthwyo ni gloriannu teyrnas fydol dros dro a teyrnas dragwyddol Iesu Grist. Yn y llith gyntaf fe gawsom olygfa wledd fawreddog ymhalas y brenin Belsasar ym Mabilon, gyda 1000 o dywysogion yn bresennol, ac yn yr ail lith, fe gawsom olygfa wledd arall, sef Iesu yn porthu'r 5000 yn yr awyr agored. Mor wahanol yw'r ddwy wledd i'w gilydd, efallai byddwn ni'n dweud nad oes modd gymharu'r ddwy. A oes modd cymharu gwledd swyddogol mewn palas a fficnic syml yn yr awyr agored, wrth wneud fe welwn ni y gwrthgyferbyniad rhwng teyrnasoedd y byd hwn a teyrnas Dduw a welwn ni trwy weinidogaeth Iesu Grist. Mae llyfr y proffwyd Daniel yn un o lyfrau'r Hen Testament sy'n llawn straeon hynod a dramatig. Ynddo cawn stori Daniel yn ffair llewod, a'r 3 llanc yn y ffwrnes danllyd. Ynddo hefyd cawn y stori o'r llaw arallfydol yn ysgrifennu ar y mur yn ystod gwledd. Mene, tekel o pasyn. Mae'n llyfr hefyd sydd wedi frithio a breuddwydio'n rhyfedd a gweledigaethau astrus. Ynddo cawn hanes am fywyd moethus ym halas brenhinoedd Babilon ac am fywyd pobl Israel yn byw fel ceithweision mewn gwlad estron. Tra oedd y brenin yn gwneud ei orau trwy ddeddfu a thrwy ormes i gael pobl Israel i addoli diwiau Babilon, daliodd Daniel a'i gyfoedion yn ffyddlon i'r holl alluog Dduw a'i orchmynion trwy'r cyfan. Llyfr sy'n sôn am ffyddlondeb i Dduw yn wyneb anawsterau ac erlyd yw llyfr Daniel. Llyfr sy'n gosod gwendidau brenhinoedd dynol o dan y chwydd wydyr. Ac yn yr llith gyntaf o lyfr Daniel, fe gawsom hanes am wledd fawreddog a drefnwyd gan y brenin Belsasar.
Roedd yntau wedi gwahodd 1000 o'i dywysogion i fwynhau y wledd. Fe allwn ni ddychmygu'r wledd gyda'r byrddau yn orlwytho gyda'n teithio'n drud. Y gwyn gorau'n llyddo. Dyma wledd lle yr oedd gormodedd i'w weld ym mhobman. Dyma wledd fawreddog ac ysblenydd yn llawn rwysg i alluogi'r brenin, ddangos ei gyfoeth a'i rym i dywysogion ei deyrnas. Ac fe wyddom fod y gwyn yn llifo oherwydd cafodd y brenin Belsasar flas yr gwyn hwn a meddwi. Ac o dan ddylynwad y gwyn, fe orchmynodd i'r llestri a ddygwyd o'r deml yn Jerusalem gael ei dwyn i'r wledd. A chyda'r llestri sanctaidd hyn, fe ddechreuodd y brenin a'i westeion bonheddig godi llwnc destunau i ddiwiau Babilon, a'i delwau aur ac arian, bres a heiar o bren a cherig a oedd yn addurno'r neuadd. Yn feddw, yr oedd y brenin Belsasar yn gwybod yn iawn beth yr oedd yn ei wneud. Trwy ddefnyddio'r llestri hyn, yr oedd yn dilorni ac yn dangos amharchu bobl Israel a'i ffydd drwy gableddu Duw. Un o'r ffyrdd sydd gan o'r meswyr i ddarostwng pobl a'i dirmygu, yw cymryd beth sydd yn bwysig ac yn sanctaidd iddynt a'i chwalu a'i defnyddio ar gyfer dibynion cwbl anaddas. A dyna wnaeth y brenin Belsasar gyda llestri'r deml. Ond yng nghanol y wledd, yng nghanol yr hwyl a'r sbri, yng nghanol y llwnc destunau, y chwerthin a'r meddwi, ymddangosodd y llaw a'r allfydol gyda'r bys yn ysgrifennu ar y mur y geiriau estron. Mene, mene, tekel, wpasin. A berodd i'r brenin a'i westeion glyfychu yn y fan a'r lle. Nid oedd neb o blith y gwesteion yn gallu rhoi dehongliad ac felly anfonwyd am Daniel. Nid newyddion da oedd y geiriau hyn i'r brenin. Roedd yr ysgrifen ar y mur yn feirniadaeth lem ac yn ddedfryd arno. Mene, rhifodd Duw flynyddoedd dy deyrnasiad, a daeth ag ef i ben. Tekel, pwyswyd di yn y glorian, ath gael yn bryn. Peres, rhannwyd dy deyrnas, a'i roi'r Mediaid a'r Persiaid. Ond yn ddyn o 80 mlwydd oed, ac yntau yn anterth ei fywyd, roedd y diwedd wedi dod i'r brenin Belsasar. Iddo feddwl y byddai ei deyrnas yn para am byth, a byddai ei fab a mab ei fab yn teyrnasu ar ei ôl, nid felly y bu. Iddo berchen ar gyfoeth lawer ac yn rheoli ar deyrnas eang, nid oedd hynny o unrhyw fydd iddo. Iddo feddwl amdano ei hunan fel Duw, eto mei drolyn ffeiledig ydoedd ar ddiwedd y dydd fel pob dyn arall. Pwyswyd ef yn y glorian a'i gael yn bryn, a doedd dim y gallai ei holl westeion wneud i newid hynny. Oedd Duw wedi llefaru, a Duw sy'n cael y gair olaf. Beth ddechreuodd fel wledd mawreddog a drefnwyd gan y brenin Belsasar, a ddiweddodd fel cynhebrwng iddo ef a'i deyrnas. Nid oes yr un teyrnas ddynol yn para am byth, ac ni all unrhyw deyrnas sy'n defnyddio gormes a dirmig i ddarostwng eraill sefyll yn hir. Sawl teyrnas, sawl cyfundrefn sydd wedi cael ei pwyso yn y glorian a'i cael yn bryn. Pob un am ni. Ond beth am yr ail wledd yn yr ail lith y bore yma? Dyma wledd arbennig iawn, dyma wledd sy'n dangos i ni natur Iesu y brenin ac egwyddorion tragwyddol teyrnas Dduw. Nid oedd rhwysg yn perthyn i'r wledd hon, nid boneddigesau a boneddigion oedd y gwesteion, ond pobl o bob cefndir a oedd wedi dod i wrando ar Iesu ac eistedd wrth ei draed. Nid gwledd ar gyfer y breintiedig oedd hon, ond gwledd ar gyfer pawb. Mae'n werth nodi hefyd nad gwledd a drefnwyd oedd hon mwyn dangos cyfoeth a grym, ond gwledd mwyn diwallu anghenion. Fe gododd Iesu ei lygaid, ac fe welodd fod tyrfa fawr yn dod tuag ato ac meddai wrth Philip, ble y gallwn brynu bara i'r rhain gael bwyta.
Sut oedd Iesu'n mynd i ddarparu gwledd ar gyfer dros 5,000 o bobl tybed. Ond fe lwyddodd Iesu, gyda rhodd y crwtyn ifanc o 5 torth a 2 bysgodyn, ddiwallu anghenion pawb. Roedd dim byd moethus yn y bwyd. Roedd yn ddogn digon cyffredin. Ond, a dyma sy'n bwysig, roedd pawb wedi cael digon ac nid oedd dim wedi mynd yn wastraff. Yn y wledd a ddarparodd Iesu, fe welwn ni wir natur frenhiniaeth a mawredd, gyda Iesu yn diwallu anghenion nid y dethol rai, ond yn diwallu anghenion pawb a ddaeth ato ef. Nid ei dallu gan rhwysg a chyfoeth a wnaeth Iesu, ond ei diwallu a'i gariad a'i gofal. Ac mor syml oedd y wledd o fara physgod, eto roedd y gwesteion wedi blesio'n arw, ac eithant ati geisio gwneud Iesu'n frenin, ond ciliodd a wnaeth Iesu ar ben ei hun. A dyma ni, yn gweld agwedd arall o natur brenhiniaeth Iesu. Roedd Belsasar am I bawb a'i gydnabod yn frenin a byw yng nghysgod ei ofn. Nad oedd gan Iesu unrhyw awydd I fod yn frenin deiarol, nid dod i'r byd a wnaeth I gael ei wasanaethu, ond I wasanaethu, ac yn ei wasanaeth dros y ddynoliaeth y gwelwn ni ei fawredd. Oherwydd gwasanaeth Iesu, a'i rodd ohono'i hun drosom ar y groes, am ei fodlonrwydd I wisgo'r goron ddraen, yr ydym yn ei gydnabod ac yn ei arddel yn frenin. Symlrwydd a'i wledd a chydernid ei gariad a'i ofal amdanom, sydd yn tystio I ni mae Crist yw brenin y gogoniant, a pha le bynnag y mae cariad ar waith, ymha le bynnag y mae anghenion yn cael ei diwallu, ymha le bynnag y mae pobl yn gwasanaethu ei gilydd yn y pethau bach a syml a hynny mewn cariad. Yno y mae Crist yn teyrnasu. Amen. Mawr oedd Crist yn yr agwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn haeddu angau hun, hanod mawr yw yn awr, brenin efadau ar lawr. Mawr oedd Iesu yn yr arfaeth, mawr yn y cyfamod hef, mawr yn mheflem a chalfaria, mawr yn dod I lan o'r bef, mawr iawn ddyn efrydd pan atgifir pethau gif. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn, mawr ei tegwch a'i hawgarwch, gwyn a gwridog teg ei lun. Mawr yw efan anef ar ei orsef cadarn gref. Gweddiwn am fendith Duw. Bydded i'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw, bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych, bydded i'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus, a rhoi chwyd angnefedd,
a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.